Mugi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Rahayu lan rahajeng, né layu pang dadi kenceng. Perkenalkan, titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahabraja Diningrat Sepele Kete. Uling jam 4 tiang mriki, maan meli nasi goreng. Sing subure. Sambilang meli kupi. Yén cara mriki, yén meli kopi, meli kupi. Misi ruti. Aduh, luar biasa, Iratu Ida Dané titiang sareng sami sampun terpilih menjadi tempat syuting yang luar biasa saking TVRI. Iratu Ida Dané titiang patut berbangga karena desa Analah yang terpilih. Luar biasa. Malih pisan kasamprangan nganén dadong, tepuk tangan dong. Liang ja atin tiangé ngaturang ayah, mriki sugra titiang polih galah ngaturang ayah mriki ring Pura Dalem Nyanglan. Titiang ngelah lantasan nyama besik ija kadén langkung. Artiné sing nawang. Kuwi sing nawang artiné misi salam kéné. Itu tepuk anu bacang-bacang truna-truna to, asal tepuk timpalné. Aduh, demen ati ngatur ayah. Matur gini dané, ya namung antusias masyarakat Nyanglan. Luar biasa. Luar biasa. Suksema ring penyanggra drué. Tepuk tangan ring Nggih. Luar biasa. Ijo jangan tulang ayah sing patuh sing jaro dini. Oh. Lén. Lén. Luar biasa. Mara neked yang dini nak kadén angkal sing ada drama. Gitu. Kadén ada band. Gitu. Bencel. Bencel. Awak kadén ci bencel kadén ci. Siapa betul? Hah? Apa begitu? Oh. Agam ni apa benar? Né madan set top box. Set, bae bungut iki meplesotan. Set top box. Set top box ini adalah proses dari ASO dan ASO. ASO, analog switch off. Oh. Jadi aku dulu cuman begini. Analog switch off. TVRI kan nu analog, jani. Ah. Jani nu analog. Jani nu analog. Oh, bulan November jadi digital. Oh. TV digital. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Proses yang luar biasa. Oh. Ini ada kotak nih. Ini apa nih? Ini mau set top box. Oh, ini set top box. Sambungan ke TV ya. Oh. Sambungan ke antena. Ke antena. Ini TV digital. Oh. Apa ada siaran itu? Mana? Mana? Olahraga ada. Olahraga TV Sport. Oh, berita ada. Budaya. Ada. Oh. Ada kasus jani sedang. Ada ngetop-ngetop jani, jani itu. Spiral. Terus spiral. Spiral. Oh, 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 ada. Ada. Ah, lebih ada lagi. Apa? Gambar bersih. Bersih. Suara jernih. Teknologi canggih. Oh, teknologi. Ada itu. Apa ya, wong ni? Sing mayah. Sing ada sing mayah, kedemen lagi. Jadi patut ngago beralih migrasi ke analog dari digital. Oh. Tidak cukup hanya dengan itu. Dok, yang muni karyane gede. Oh, ini tuh luar biasa tuh. Antusias masyarakat ngatur. Hujan. Hujan. Hujan tangkil. Oh. Subakti. Subakti. Jangan ini mengganggu saya. Ayo. Oh, kenapa nyilih? Jangan. Sing, ada sing nyokot lagi. Kita kembar. Hah? Macam-macam. Sama-sama pendek. Ini sama-sama pendek lagi. Sama-sama pendek. Ngawang lek, iwalek. Iwalek. Tumben ibu nak ganteng. Jam. Itu gini aja, kan? Inggih. Inggih. Berat, ya? Lagi megarang, ada anu. Inggih, beli megarang. Bingsul, megarang ke tengah, megarang ke sisi, gitu. Sing megarang, tuh. Jani, bener nih, ragu. Coba bajang ibu tuh, ini lucu deh, tuh. Oh, jani juga. Hah? Jani lu juga. Lu juga, tuh. Ah. Hah? Do bu bani mayah tiang magending, Bu. Nah, nah, nah. Gending kan. Makan sini aja pipis kan. Ngaturang ayah sing ada pipis. Nah, gratis. Nih, gratis nih. Gratis. Ini dong gratis. Sing ada mayah, bumi kan. Bocah tuh nah gitu. Syah. Ini yang Sing ngerti. Ya, ya. Ini dah wangi. Nggih. Pesantian yang dulu ke lemah, ya. Ya, ini hujan panas. Cek, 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 cek. Ngajegang seni budaya. Bang Idan, cara dia, nah. Cara bapak, cara ibu dulu. Cara di dini tuh. Oh, itu sih, jauh lah, kan. Ada Uji bisa. Ah, uli-uli, uli-uli ini kan, oh, kan nasi. Ada, ada nunduk, ada di cabul, Uji. Uli. Ning alu-alu, alu, nah. Ane kéngkén tuh. Ada gending sinom. Ada gending, ada Sekar Agung, Sekar Alit. Oh, sinom cang bisa tuh. Iya, tuh. Sinom pura. Kau muani Sinom Pura tuh, reko sisiran sidan tuh lah tuh. Oh, gitu, lain tuh. Sinom Pura. Tuh. Oh, oh, gitu. Dungaden awak bisa, dungaden awak bisa. Ada? Gue ada, anak kita juga bisa mengending, luar biasa, sepeda. Oh, gitu. Nah, cang aja. Dungaden. Jadi gending tuh. Awak bisa, dungaden awak bisa. Dong aden awak bisu. Engké to, engké to. Sing rabi sing gening ngomong gitu. Sing kanti sing gening ngomong gitu. Jangan belum. Engké nih. Tuh, gening cak engké, coy. Upang menah dua kali. Jeléang gitu. Jeléang. Dia cara, dia cara pang gedé, Oh, pang jeléang iki. Pang ci orang pang. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Gaginané buka nyampat. Gén. Loncang ini. Oh, yén cang gending luung, ci jelék nama di masyarakat. Duh, duh, duh. Duh, benci kencang. Jadi kéngkén dong, Ci. Gending-gending biasa nih, burung hitam. Oh, nah jadi ci magending kéné, nah. Gending-gending pop nih, cara jadi itu. Pop. Pop. Hilang bukan hilang. Ini hilang sih ini nih, Pak. Kéngkén. Ini kena. Ini, ini, ini. Ah, Bapak ya, Kang Soleh, jangan magending nih, nah. Hibur, hibur masyarakat. Jago lampis marot langsung. Sing nya, Bang Kopi, sing nya. Alian jo lampis ping papat marot. Satuan gending beliné jani. Waduh. Stop. Biola sampunang tepuk tangan. Asal tepuk tangan, mesti gending cangkrang hilang. Oh, yang tepuk tangan itu. Hilang. Grogi langsung hilang. Hilang. Wih, artiné yén masyarakat itu antusias, masyarakat itu mendukung. Oh, yang mendukung dia hilang. Benarnya sih berbangga hati sih. Aduh, masyarakat mendukung, tepuk tangan. Wah, gitu masyarakat. Masyarakat tuh kenyel tuh. Aduh. Wah, gitu masyarakat. Pang semangat, nah. Cening tuh nak gitu, pang semangat, pang ngebit. Aku. Bang, cening tuh ini pang ngebit, ini, Ci. Iya, sing nawang, Ci, ngebit, cening sini dari pang ngebit. Tadi yang ngebit. Apa sebano, Ci? Iya. Ci harus berbangga dadi nak Bali, karena semua lagu yang ada di dunia itu dasarnya adalah ngenyek. Oke, iya, dasar ngenyek. Ci bisa nggak bikin dari mana pang ngebit? Ci, gitu. Nah, coba. Satuan gending beliné jani. Ping liu gedé semang. Ongkong ini kok dibalik? Sae, sae. Oh, masyarakat. Ageng. Jadi lapis kan baju. Saing-saing ké. Yo mesti kalah. Kaing-kaing ké. Kaing-kaing di kuluk, mana kaing-kaing ké? Engkén. Gedé, gedé. Tadi nak gedé. Lah, Pak. Terus kursi bejanjen, Pak. Apa putih gitu. Aduh. Oh, engkén. Lah, nyamone. Nggih, saja. Di mati. Mati, itu mah. Sing nawang. Lha, ini sing ada ngenah di mati. Oh, belajar sastra. Oh, pasti itu. Yén raga ngajak anak dua, anak raga milu dua, milu dua. Milu dua secara langsung, tidak langsung. Ayo, nyenyem, Madé. Cang, urung nyenyem. Dangki. Bagus, Cang. Iya. Beli bondong itu masih. Kadi rasa beng setempat patah. Sabinane beli pinaka. Sing salah Madé ngraosake kuwi. Wiréh beli ngajak di pondok, ngajak Madé waktu lama. Beli melah ngajak Madé. Itu masih ajak pondok. Sing salah Madé sing ngraosang pondok, beli ngajak Madé, ajak di pondok. Yén iraga dadi manusa, di suba nilarane madan jelema madan. Yén lekad duén maimbuh lantas, lambina luwih dadi lesan. Jadi lomba seken nih, Madé nyusup to. Seken yang raja. Jadi raga lekad, oke, jadi kok bisa. Pengguna kayu. Oh, pemeriksaan. Pemeriksaan. Sing ada arti. Jantan ngruluh, jantan ngruluh Sang Hyang Aji. Sang Hyang Kamiswara. Bangunan kemantikan. Konen madan manusa, apa madan manusa? Apa madan manusa, ya? Manut ngaran Sang Hyang Aji, sing ngaran sesama. Manut kapining sesama. Yén saja buka kéto malu. Mapan di sajeroning pepelajahan. Jani aku kuwi musik ané kaluang. Saja aku sing mati. Ya boleh, kan? Pang ada amun matulung kéné. Ada nyama beraya, jadi sada gitu. Mapan jani mati aku di alas. Di alas ya. Ané dadi kalamun mati urip, kalamun mati urip. Malah ada pangidih bapa kira-kira. Jani di sira né mati bakal ngalih bumi. Itu pesan yén temu tegak. Di mani buang lantas panjang ia mesti. Yén wah, wéh, senyang di mani. Bang Erwal, senyang. Ada tontonan né jani né patut alih. Kalau patut terus, iya. Ini ada orang-orang bapa. Parekan bapa ini ada saya. Jadi astu dia mau pindah dia terus. Ngerti, yo. Yo, aja. Yo, orang paling beli. Di subané berangkat. Bapa ngatur teng mati ini di pasraman. Majalan temu kalih. Ajin bojog ngerti masih. Mohak, ya, dana mohak. Mohak. Ya, kemudian ketuan nyamune. Jadi astu dia ngara, santuan dia nyamu. Mula ning jeneng aja dia ini masih. Ah, biasanya bojog, kalau ngerti. Biasanya dia manusia, kalau saya ngerti lah. Nih, ini bukan cuma kan. Saya ngomong lebih. Biasa nipun bojog, kalau ipun ngerti. Hah? Nawang, iya. Oh, nawang. Tiga setengah lama. Sat waluya manusa. Sat waluya manusa. Iya. Biasa ni manusa, waluya sing ngerti. Iring rabrakan manah prasida. Kadi semang paripurna. Sing lepas kapining. Semeng sajeng lanangipun. Bangkras Ida Pedang tangkil dini diajeng. Apan ada mangkin gumanti lakar sarat baosan. Apa man buin lantang raosan? Yén nunduk kakertang jagat, sing nyanan gelah paman lakar ngraos. Ada yai banyak uga kéné. Sing wit sangkaning dua pamané ngeterang yai banyak. Duh, mawanan i banyak pajang suyuk ngatrap bakti marang kabeh. Iya, iya, sebelah wong kau istri ngapal jagat. Yan parindikan kadi sapunika baos sampun. Nika sampun suwa taman titiang. Dados bau dados. Dados panjang. Wah, ja saja luwung dini guna sing dadi panipasan. Jeling kelawané. Apa sing nang raosang buka kéto? Mapan gelah sing prasida usah kéngkén kadi kados sampun. Inget gelah buang asa di panes. Paman kayang suba naon? Kéngkén kadi rasa. Panjang-panjang gelah, kita masuk kuring gelah. Nyén ngawinang luh? Nyén ngawinang benyah? Séda rabin gelah. Oh, jangan gelah. Kadén mula busuk paguyuran. Raja. Yan parindikan kadi sapunika pawanten. Mati sayang. Pinaka mula pejapa karmané mula dina. Mumpung I Déwa ngrasa mau tama pesan, jadi ibu ngantukin ragan Déwa. Yén dadi nyemplung ipin. Pang prasida Déwa, santosa milik ibu. Yén nawang kemudian harus semeton Déwa. Kalian saja ini. Disubané ibu memacu surat ini. I Déwa Pangpedang. I Déwa Karsayang. Kaping Prabu Nagaraja. Pinaka Arda Nareswara. Jani ibu kedakan kaping ragan Déwa. Apaké ada kenah Déwané ngajak Prabu Nagaraja? Mula matur-matur becik-becik ring ajeng. Nang Nagaraja Déwa mati. Apan ibu rasa rumasa sakit. Parilaksanan rasa Séda ajeng Déwa ring pemanik. Risampuné titiang miragi, sapunapi daging séwala panggoné. Rasa kasenengan manah titiang. Iwang menawa kayang pisan. Ri tepengan makadi mangkin titiang tan prasida pacang nangini. Sapunapi pinunas Ida Hyang Jagat Nagaraja. Tan wénten manah titiang pacang mrabian ring Ida Hyang. Suba paman ningeh kénkén atur putran gelah. Sing prasida ningeh kénkén kayun gustin pamané. Né jani gelah mapanggih kaping pabulan pamané. Mawali, mabalik paman matur kaping gustin. Boyong yén kadi titiang sapunapi lamongan. Wénten atur titiang rasa kadi wau, punapi perlu cukup déwa. Wénten. Sapunapi kawéntenan jagat niki, sapunapi kawéntenan inggih puniki. Yén kowe kuwate perlu wénten ati, ati daging suara patang dayangan, jerih manah. Kayun sapunapi. Mirib paman bongol, sing ningeh, kénkén kadi rasa atur putran gelah. Gelah sing satuju, yén kadi putran gelah. Cicing jangkep, Nyai. Rasa mudin-mudin makin. Eh, mula Nyai tanpa ngrasa. Kadi rasa nasi sopan nyaman iki. Munggah lenang aja. Saling ketulus Nyai pulas. Tawang-tawang putra. Menang riyen palungguh Cokor Déwa. Banten kandang kadi rasa inggih angkat Déwa niki pinaka jagat. Bang Hyang titiang mangda ipun tatas ring kawéntenan ipun. Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Dong. Yén kéné rasa matiang tingkah sesandan beli baik. Tuna rasa saja beli malapih Ratu Mati. Ini nah. Mine bongol kuping beliau. Sing pedas pun beli ningeh kénkén maos bikin tiang. Tiba semeken, bila kadi biang Ida Gustin tiang Ida Bagong Lingsir, natasang ring putran Ida. Mapan Ida sing arsa ke Gustin. Dong dadi mawalik, sesana tingkah beli rasa sing ada tur singgih basa. Jadi tiang matakon ke beli. Yén jemak tiang wima cara disi, jaba cara ukudan tiang ukudan beli. Tiang manusa. Sepada kasih lengo. Mapan patemonan nak ngalih somah, ngalih kunonan, mabandang ban pada liang, pada tresna, ané takon tiang genti kéné. Gelah bener pianak cuma lo. Yén pén pradé ngelah pianak lo, ada anak enom ngaku panaké sing demen, kan paksa pianaké. Oh, suba nyumbang, suba pragat, raos cai tekén mula. Yén alih pamragat sida tan sida, beli nampi pamatut tiang. Tan bina cara tanduk sampi wa, tulah pesu munyin cainé, dini di arepan yakung. Bongol cai mana? Mana nih sepatut sing diwadiang kendo? Ada ni madan patut kelawan kuasa pangkawan. Ané kuasa dini dijadi dukunyen. Naga Raja ci pangawan. Mirip sing paen puturane cai, tekén cicing jantung ngene, angkal bani ngene. Adeng-adeng iba mameda malu. Kian. Yén kadi wasa purine dini ba Naga Raja mula saja. Nah. Apa mirip tuna purine dini, ané patut komandan apa ke Naga Raja. Sawinane saling bumi saling peti suba pacira kandung. Nu agung cai nyidang idup dini. Mula sing ané madan puri, sangkaning sing ada lén. Kapiolasan Gusti Wake. Mabanding kai matakon jadi bos. Iya. Kuasa amun iba bantang mai. Mabanding kai matakon. Yén mula iba pascak dadi pangabih, kuasa ané patut apa patut dikuasa? Wah. Hei! Terus kaliwat wanin saja saya. Bani menyai-nyai kapining pakudan wake. Oh, bani rumasa cai ketika kapin gusten cai né. Kemawanan bani kapining wake. Kéwala jadi béang tengah kopéng cai né nah. Nenggana cai. Mabatang menyai-nyai, mabatang nista purin wake né umah wake. Kéwala jani melah pedinga. Né jani wake nantang pakudan cai né. Yén saja mula cai ririh, pradnyan sakti cai mai. Yadiastun wake madéwék lo. Yadiastun wake dadi caru di ngomong wake sing cecek. Édénang. Édénang. Wake ngajen. Yén sing mula andel uling Naga Raja. Yén sing mula tebel sapu panjang. Ané kalupuan bumi nangé. Ané madan setia terima wake ané. Jangan, jangan bunyi. Ini gue memang kesaktian jadi ini. Tuaku. Sampun napi mangkin Ida Hyang? Ning. Gelah tusing mapisalah. Reh ning paman tusing nawang kéngkén mangda sujati ring kami. Mangda sujati. Né marep lah tuah nyucupin benang paman. Nyucupin kanti mana? Tuaku, pikayun palungguh Cokor I Déwa sane mangkin sampun napi? Maka sujatiné, gelah uling malu siwa ngajap-ajap, pang prasida Ida I Beli Agung di jagat Naga Raja, jagat gelah. Ida I Ratu saking Naga Raja. Waduh. Yén wau palungguh Cokor Déwa kadi puniki, menawi titiang nénten mrah ngantia. Ampuraya. Gumanti palungguh Cokor Déwa, putraning Sang Nata Ratu. Kula tamu kayun palungguh Cokor Déwa. Sakéwala kéné, Paman. Yadiastun gelah suba ngisinin nagingin kénkén kayun Ida I Beli. Kéwala tusing jani gelah bakal jagat. Kayun. ring Palungguh Cokor Déwa. Gelah masampi batis akibat. Réning rumasa gelah tapi nengamu, nu madan Yéning jani yén gelah bakal nampi Ida Beliau. Madep nata di jagat Nagara. Gelah sing nawang kénkén tata di kéné dadi. Ada naras pang sing luwih sangkaning gelah cemeng kawibawan di puri. Di jani gelah bakal melajahan raga, kemu ketengin wada malukah. Gumanti mautama pikayun Palungguh Cokor. Sampun nangké awasa Ratu Agung. Kadi rasa agung ring awasa. Kémaon Palungguh Cokor Déwa nangké ngasan. Kénten uningan titiang. Pang sing nyén makelo paman majantos kaping Ida. Kemu paman malipetan, uningayang kéné kayun. Sangkaning manah bakti ring kayun Palungguh Cokor Déwa. Eh, oh. Wah, beng-bengan sai, kopén sai né. Kénkén atur Ida Déwa Istri. Cara raos liané mara. No. Tiang dini pinaka pangabih kuasa tan kuasa. Yén pasangkan kayun Ida, wala kéné nah. Pastika jani tiang ningeh kénkén butuh pisaman Ida Gusti tiang. Nah. Men jani beli amat demen ati kal mawali kema ka Nagaraja. Kemudian sing Sawinane beli kasih nungguh patih andal-andal kénkén katitah sida men beli lumaksana. Yén tiang ngrasa patangguh Ida Dwagung Istri atiban sing akejep yén beli. Yén mula té benda saja anteh. Itu di Nagaraja, dauhin panjangé sajebag Nagaraja manjak bin tiban jani uling jani. Makejang ajak ngubuh céléng. Sesing-singé karya pawiwahané bulan pitung dina, mémé dadi bakal macaling céléng makejang. Amat wayah kuwi kena beli ngéngkén wayahné. Oh, buat gedé bayu mirip. Aéng sai matempelang tutur. Man, man. Ngemang sikut tekéning aku. Sing ja matempelang tutur, pastika tiang Dwagung Istri kal kema nyaksinin karyan Ida. Kala kéné pangidih beli tekéning sai. Béh, bin mani kambil Ida Anaké Agung kema kenal. Benar, benar. Ditu cai nututin. Uling Gustin cai kema. Pastika saja mula kéné. Aduh, pangidih beli tekéning sai. Dong, yén sing medar. Dong, yén anu ngajeng ditu di kalangan kepatihan. Dong, yén benulat tekén kawirian Nagarajané. Adén-adén sebekas paksa di jero paksa pangkawan Cina. Yén dini mirip di Candra Dwipa, yén ada nak mangkin masakapan, pantes nambah céléng lelimbung mun cai. Yén betul mandi agung hitungan gaé di Nagaraja pangkawan cai. Pang sing cai ngut, pang sing cai lumasan. Ulah. Céléng ya hukum yén bener ngitungan gaé, paling liu dadi saté dan dua pangkawan ci. Sabinan ento lantas yén kéto mula raos ini tiang. Ni satya tiang kal ngakon. Cara satuan tiang né mara. Bulan pitung dina karya makerab kamé, pang sing bener basangot mawali puyuh pang misi kena makejang. Suud bulan pitung dina pang sing wong tetarik cara raos tiangé, yén lah bener panak luh, aturang ikut ke puri, pang nyambung bin bulan pitung dina. Siap! Kénkén kena kang kalih mati. Aku pecahan situ. Paman éngal-éngal melipat. Tiang lungsur mapamit. Dados kadi sapunika antuk Palungguh Cokor Déwa ngaruntuhang pamitan. Rasa sembah. Suryaning Ida Anak Lingsir aku. Rasane dawuh pangrastitin Ida. Ngrastitiang kawéntenan amarga dewa mangda pun kadi mangkin saha sida jeneng. Sing bedaya saja ibu. Kondé dadah babakan. Jero, sampunang wirasa ring Ida. Bener rumasa ibu lacur, ibu keliwat. Hah? Merasa keliwat. Nang matur. Jani Déwa malih lacur. Hah? Nawang-nawang sampunang wirasa ring Ida. Yén panak laki alam kok kita pendek rasa. Nugraha, nugraha. Pinih becik mangkin alon-alon mapikayun. Tatasan daging kayu kita jangan. Pandawa janten antuk paduka Cokor Déwa. Ibu nak suba nawang. Lacur ibuné kaliwat sajangan Déwa Narawa. Kéwala di tepungah jani. I Déwa milih. Kénkén dua rasa tiban di subur. Séda ajin Déwa dané. Kadén sesai, mugra sareng Déwa. Ulian, ulian Prabu Nata. Nawang manusa. Wong jagat Déwa ulian. Masih ulian. Demi jani Déwa. Lakar dadi rabi. Kéné nah. Né jani ibu memesan ka peragané Déwa. Bén pidan ibu mati. Mati ora. Da pesan bangkén ibu ni urip. Sampun, sampun. Da pesan ibu usah. Matur, matur, anak. Apa mantra? Yang kita pengangkat mangkin rasa di gawe yang amin mantu. Satmaka Déwa ngumandakang ibu pang mati. Pang luung kayun Déwa ningkang gitu. Nanging kita Déwa lakar malaksana. Hah? Sané wau piupi titiang. Nanging sapunapi daging séwala pangki. Yuktiné punika wantah pinangan titiang. Inayang ibu kawin. Yén dia punika nénten kadué sekawisésan sampun pamalangkung. Yén titiang sané wau nénten Menawi sareng titiang sampun séda. Sapunapi pengaosan pangaosan jagat ring Punika wantah pinayan titiang. Ampurayang. Yén saja ten ketemu aku, Ibu ngidih penetapan tata di Déwa. Apa mawinan pengelaksana kulo? Mapan sayang ibu pada kamu. Mapan sing ada nyén lakar kasih dilakukan. Wah, ragane Déwa. Sampun raris tatas usul titiang kami matur. Titiang sampun bisa ngelarang sané kabaos panjenengan. Meseh menang liya kita liya menang liya Kayang Kondéwa mangkin pastika atur Ida Ratu sasapunapi selantungnya. Yang sampun kami sampun boleh tepuk rakyat bagi yang makan. Ajahan pejalan bibi ngiring gelah. Né jani suba madan nincap alas. Apan